TV yao na boigo onjore irio yao iguiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kiringa ikigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu uwo Gusii. Chiaragire Isato chiabono botuka sentundendo mwancho mbulirande tokomira na sembe asekerenga gyo kwene kebuna tonyale ko batogo komanyanga nyale ko baga gwateka kuruba kete goikera chinga kibuna chinga kitoko batara na monere Joshua Auta kwene kebuna go cherwetera somo nwe manyerelio na bigo Petra mo keira kwene kebuna chibi cha monere unchigande toko bachigo chera se enchereo boikero litera ngoro kwa Josephat Amisi tikado yanyora litokoliganetie se enchereo bwenge. Yo bachaage gasi abo twataka tusainie moyo yani uwanjira na tobwatera ne tokore gasi amo. Kaunti ya Nyamira gokoro kubwatana ne kiombe kembo getaligia serikali elio gotinya ekerengo kyoboremi. Akira zikiacha ntiaka no abatami tikaka no boda riders tikasome huko ya abantu ekambetereria ngagenda court yabantu batahaka ndukibesa abantu erusaba obokurume no gutabo ko bwasyo kongatie bitango birire abatami bechisegi gutanyora chibesa cyabo Garangeli umwe andi ane korugira disi ngamodena lero ni njwaro le gendu keli naende nalo keirole to jali gendu tuanyote ne chabu yo mondero batari jali nge ya munyama ni yali nge yo mondo osibona singe nje yali nge nga ntubwati issue ya malimo ikageranga suspect abantu bane babiri umusacha oyo mugo ichanera gakoro gyo konyoro bonyira gesieri kiaye ningigose ayo amana yande amangengo kwaligania senchere bwikirano nyare ko bago gosanga amona intenyora bwetera sechinjera chito chemitandao Facebook Ndizi TV News Digital na bwetera sense ya YouTube Ndizi TV News na bwetera se website yetu ya www.ndizitv.net mwancho muligeno konyara ko gosanga Amayia na bwigo emerobeli togenda tokobato kwaliganiria korwa segeta seni Ndizi TV Amayia Chinsa Isato chiabona botuko nikago cha korwa se county ya Nyamira somugavana we county eyo Amos nyaliba nyarakoba gakubeka okubwatana amone kiombe ekemugia practical action elikwenekia muna kenyera kwa kwena na obosemina maigire guchia sabasai muna enchire yemo yogokinia anene ensemo yoboremiga gukwana kurwa senseme yo nigo Amos nyaliba boiganyare kwa goteba yongati ebitambo kore serikali ye county ya Nyamira gene tokobe kwenekia nganyare kwa kuira na gosira abasai omoriki oitwa mungana mayakurase county Nyamira job mangi nanyara ko bagwikirana asomo yego yina gutwariganiria orobotiro kubatia serikali ya county Nyamira bakora uno mugavana Amos Nyaribo mbatwara okuigwana na nekiombe getalie gya serikali kia practical action asomo no bwe Kenya molero signing an MOU ekerenga ekenene ogosemi abasai gore chinchera cyo kwenyolera amabaga yemeremo gwechera oboremi yo bachaage gasi abo twataka tusainie MOU yani uwanjira na tobwatera ne tokore gasi amo kagukwana na baliki bamangana Amayia omugavana Amos Nyaribo nenekia enega chemeroberi abwate kugendereria oboremi na gosira abasae kwetera ase okoligia okobwaterana nebyombe ao okonya abamurabake banjo oboremi
nandi bamanye ng'aki uburemi burabakonye igo naki gitwacherera twabakaribishire ase gochora Nyamira besa iyo bacha no gokonya igo basomie vijana beito ndori besa chinde chonse. Susan Maina oyoromo director of practical action asensia Kenya natwerera ekerenga kiabo ekenene nogo konya abasae konyora kubua ama kunguba gwetera anene mono okonyora echiro yebimeli byabo. How do we support sustainable input supply models? How can we work with the private manufacturers or the private sector actors who are producing this input to see the value of working closely with the farmers, to see the value of marketing to a mass market so that then they can lower their production costs. Asate banigo baligetigo semia basa chiribu emia emo imechi county kianda na county Nyamira amabaga yemere mo chiribu ikomi. Program overall is targeting 100,000 young men and women. We are working in 9 counties. Now, out of those 9 counties, we've already worked in Homa Bay and Kisumu in the last 4 years. So in the 7 counties, we are scaling up our work. And what do we bring in terms of the achievements that we have and our learning from the 2 counties is what gives us the confidence to come into Nyamira County. Egachia baraibekira na aroro no muraibu abali abange asebunge county Nyamira Abel Mose omo MCA ogachuba Henry Obwaya omo waziri bobolemi Alice Manoti na baraibande kurwase county Nyamira asebagokera egetambokero ekyo yogotwara okubwaterana nekiombe ekyo. Individual youths who are interested in agriculture already practicing, and they will be mentored and as well mentor others. We welcome this idea of involving our youth in production so that we can now enhance self-reliance to our youth instead of maybe staying reluctant and doing nothing. We have had a problem with the value addition. Are you training our youth on how to add value to the existing products? I think our income and our youths who are loitering in the streets will get something to do. Hinko reporteria Ndizi TV kurwase county Nyamira Job Maangi. Mbiemano muriki yoito kurwase county Nyamira Job Maangi asoroboti urwase nchira yobo ikirano tokurime county Nyamira tuiranime county ya Kisii ase kiombe kiabatami bechisi yikurwase county ya Kisii na Nyamira yekorwa no patrona bishop nemweli mumanyi Kenya reko bagegweso kena kugikeria gatibyo mbibenya reko bigweso kya nakotebanga na bibigendreta ko bikurwanira oboene anene bwabatami gukwana manigeta seni Ndizi TV nigo bishop bwatebire buna obotenene bibyo mbibya nyareko bigweta nigo bwanya ratako bogo ichura nobo kurumi ikikirete abatami abange gotanyora enibo yabo echinga kya serikali na nyanyarete ko bage kubwatoka chibesa echo nigo boigo nemweli atebire buna ekiombe ekyo kya Gusii region IDP singegendera koba igikurwanira oboene bwabatami abona kwenekia buna banyorire chibesa echo serikali nyareko bage kubwatoka kati yabo kwenekia ngabanyareko bakobeka ekina aseke gambero liyo abatami abanyareko bakonyora oboene bwabo muriki oito balini osero na mange igoro yoroboti ruo Ngwetani miaka 10 bono asomo barumunge bw'abatami b'ekisegi cyo mwaka bw'ekiribibere na isano na ibere kiribibere na isano na isato gotigara bacandegete no nyamagega ya serikali kubekeke ngese keri chiko bunambarenge bakanwe ase batarakanwa bunagotote ya omo patron Gusii regional IDPs bishop Nemwel Mumanyi ninje patron yaba IDPs yasabatami abakimbisi ba 207/08 Baliba atrigete 207/08 election violence. Serikali ya tuanjete ikatoanywa nega pengere kiri chiko act 56 ikabakasete 220 eyo ya tuete na intwe to be prevented, to be assisted, to be protected in other affected communities. No nyamagega ya serikali kubwatukaga chibese chyo ase chintunda au nigo bishop atebire tiche ikerete abantu babwenerete asekeri agoteba no kubwatukana na mangana y'obukurumi. Ekara chibese chiacha
ntiakanwa abatami tigakanwa bodaboda riders tigasoeme huko y'abantu ekambetereria ngagenda court y'abantu batahakantu kibesa abantu erusaba ekera abantu erusaba batahakantu kiagara bali barenga obale ko popot batomete chiritani bakotanda bahakanira abantu 16,000 Nyamira 9,000 Kisii County 7,000 a total of 16,000 na abantu bahadirigete in the archives dogo 23,000 eke nakyo kerirete bishop amwe n'abarayibande goikara nase ekigambiro irio konyora oboene bwabo eng'ana yaigetiwa ase ebunge ya senate nabo igo ase ebunge enene nabegete petition in parliament 2015 nare kuboria igoro yechibesa cheatete kitare gocha to the rightful hands nkarangirwa parliament esa petition yeyo nkabeka sobwagare na kichibesa chiti cha kulikani tukuna batisipa of that time na jitenga we report akana be petition bagatumire report na bali girire kichibesa chiti cha tumugetu bakanywa kibesa cha sogete omwaka 208 209 2010 2011 2012 2013 and 2017 nonyamagega yekina wekiwase kigambire kenene ya supreme nigo serikali ya bwatogete kibesa ekiobo igo kyasoeta samaboko y'abantu batarenga batami intwa babono tule court intwa agende supreme court court yenene ya supreme court ngategererwa no muchachi oyomo buna bete directed ni chief justice akarantegerera agantebingire kina koto papiro Kisumu ngo kwanera igoro yechibesa cyabatami naende nari najete nkarangiru ku state house ngakwana ne president his excellency Uhuru Muigai Kenyatta ekero nagenda state house tokaye kutibesa 6.5 billion erinde abatami ba Kisii na Nyamira baye kuna 400 kuna abaminto ba central baetu Bishop Momanyi nigagikeirie byombe byo byesokire yo kurwanirira batami asikeri atebire nigo birengete kobang'aina batami na kurendetari kobakonya okuno goja kong'aina abantu baito mouru kibesa bosa na asete yo moko genda kyaro bona tweochoganiri nje nari ko baade baisa abantu baito buna batami ne koti ekinakere ketagete goteba bantu bakanetwe ne judgment yumutini yo bon tole noro aba bakonya gwetana na bako bang'aina na ende bako so kurika abantu bon ekiombe kerekerunge getegete kobeka mang'ana yarorekane burunge na bantu bakane tubesa nkirikire court gekurukwa Gusii regional IDPs fraternity ngo reporter ya Ndizi TV erietariane Evelyn Osero Mbiemano omoriki oito Evalino Sero tokusika motwe magega ya ewizara area ya ICT komochora oyo kabire omugavana gwe county ya Kisii Elvis Ongwae kubo munyakerogo anene gwe kiombe keria ke Universal Service Advisory Council bono nigo ababwatani korwe county ya Kisii banyareko bagweso kiana komotogi umurai bwense Dr. William Ruto hasokwena nalibaga elio liemeremo gochia ase Ongwae go kwana omugasolero kurwa sensemendera jambiri niko bigo banyareko babakoboria omoske oyelvis Ongwae koba gakwendiki ngonyareko bagakobwatira namona barai abanyareko babagochoro kurase county ya Kisii elio kwene kebuna chi agenda cha magendero ya serikali ya Kenya kwanza chanyareko bachiko ikaranirwa imeye county ya Kisii pamaina kero munyakero go mukoro municipality go boda boda egenteke tangani igona takakura akira abakubwati mbia mono tochakere chief whip Silvano Sosoro tocho mo CS yoito mugako muororo kurukumachogu nekara tokoira na sikanisa aga iga bakunya gutusabira buna ba pastor murwabe na abande ba make it possible erinde na intu abagusitwa inyoirwe bwane bintu byabagiru bobe konye mbaka twakumiri ngango ngayo mu Gusii aragenda etutete gwakire president yaito William Samoei Ruto ngambia mono asoko inyoro mugako yo obeto moremereria nero chagete devolution Kisii ekero kindi gyonse konye gitaraba machua Kisii nyagitari etarengo macha tarengo chire tarengo. This is the founder of our Kisii County. Igo tutete goteba mbia mono
eseng'enche ekero gekamwete ka information nekero gekene gia ICT nande omogako no mong'aini nimate ngochakare gotong'usa naye mbari twaromete egetabu erinde naintu tomobwati igona ari goteba mbia mono naende omogusii ekero twairwe egento intwe inki totari kogokera buna chikabira chi twarete bitina nobo nyomba bono iganga chieri chianya nyuga omugabano itarati ngayole nyanya chieri nyanya chimbori na inje nimbwate bundari onyandire koriegwa togoke gokenge egeko gerege nteke giachirenka amangana andosi pia differences to be car side when Ongwa has won we have also won as Kisii community iko twatebire mbia mono twakire mbia mono ase president yaito nebibinde bikonya gokwani buna mabuta na kende kwanyorero musayansi omugako na chakorokie ebinte ibyangwe economy iranense na abana baito bagende school January so egento tomanyete no mate mno kolegasi abuyudie kolegasi ntwegento tutaete service delivery ase omugusii togendrete na Amayia anene twike ase kenyero kerie sublocation ya Kiamabundu ase enga eyamweno moichano magayo kuboka emambia rero na konyora obonyira bonyare ko bokobeka ase egesieri kiabo kubwatekana no manyene engeyo nigo atebire yire enchera eyamwe komogosereria ase atebire chinga kichie tirataranyara ko baga gotwaro kuigwana koria ko anyare ko bagokole tuano kubuna endemero moriki oito mangana maya polinaris yakamana kwa wikirana asensemo ya Kiamabundu ime ya nyaura na gutwariganiria orobotiro kubwatia omogaka oyo more omogendie pikipiki korwa sublocation ya Kiamabundu location ya Nyaure County ya Kisii mbirare kera kuboka emambia na konyoro bonyira asegesieri kiae egento gekageire koba okongusana na igoro yoboremo garangeri omwe andi ane korugira Ndizi ngamodena rero ni njwaro egento keri naende naro keirore to jali ke tuanyete ne jabu yomondero atari yalinge ya munyama yalinge yomondo osibona sengenje yalinge nga ntubwati issue ya malimo ikageranga suspect abantu bane babiri omogambi bwenseme yo Jackson Nyakundi ni gagikeria egekorekyo akoteba ebyo nebintu byetirwe nechingaki ora gekoro kinga bado tomenyete kali neri amaega ase omugusii aegenete ng'oboro gimba koretaki mboro jese gentege giakorekanete mogonya bateba igoro ya muntu gubeke chafu gigo ekegusii ekorunga chimuma ono nje tunari gusaba bandigane na nje ntu aregesaku buna babwate bisaku nabamura basani go baboligwa konyomekero chinga kichaba cheikire ilioko gendereria egesaku nyome gosokoreki otige ekurate tokobeka neringa onye bamura baito mbako nyoma ngosiri toregesaku generation tegotoka inche nabonda gete kokana nga muntu tayo bwata kobwa gokani muntu ta nyoma muntu tayo bwata kobwa naje bie koranje gochoranga gwasinyiru konyoma gukwanera igoro yebina bya maremo ni gabo lyabana kenyero gosansora ebine ebyo bitaraenda tambe boigo nakogikeria bali bakonia maremayo ase chinchera chitabwenereti ona ali gosaba ne kenyoro toba abantu torochi motwe amangana ya maremo ngotoirani ale maega onye ishukero oyo boreme nsinini ikaransa bune family tatu eshide yo mochando imapema nyumutaragare okoreki obo monene komenta nayo tobwato mochando gaiga bwe kenyoro abantu batataiti kobagana chinamba chioboremo omuntu kabwate namba yobore mabwatere bweka nero taite kwemigererie namba yakoreki ebe yaye enamba yobore me onye kerororo bari bonsi pibale beneficiaries kyo mugondo oyo tigakero omuntu akoreki aye gwe namba yaye nakana mangana yokonia maremo bosaigo muntu akoboka mambio tebanga agataite konia maremo tagete korogo kureranga onye gotagete konia mugondo litangani karama nyango mugondo koni turi asa marieta anya gosira onyo mugondo kora asa marieta anya gosira omugondo iri tangani goikoko le succession administrator toke yo mugondo yo manya gokoraki omanya gokora rukende gyons chinga kiecho ni gavana kenyorbe murunganeria oborendi obo basensemeyo akotebani go boibi boichoire nakobolia abantu babe maiso na intu kuna toriga ntu ache tukaibere bintu botuko toraire ababibi bakasaba nyumba bakabune dirisha
Usina Mario ko babikete bagasoba bakarusie TV bakarusie ufa bakaire bituma byarengange gunia ya mone chibese cyarengange 80,000 bakagenda lakini kuri mtu anyakora konyora suspect nene yemu ekenyoro maigaba aba murambari bamenyiri abanga abange baore chi suspect lakini mbara ire mukereye tambukere kende yonsi ngosaba abagambi na community police batubwate si tonyara kurusia aba murambari next iga baibia bamwate babagire tari nyomba yo kabakare kubuna yara muko bora kamburi ka ubasibana banjira gabo baimuki bagikoni igo murende chimbori Kuripota ya Ndizi TV korwa sublocation ya Kyamabundu location ya Nyamira County ya Kisii Jeriatana Apolinaris Akama Mbiamuno muri kiuto Apolinaris Akama abatuleti abagambi emechiri korukunga miji 10 no barasi binyoro bito nabagambi kwene kinga banyare ko bakugayana amangana bunaya nige ko bagukumya sana ekerega korabunege kyobosoku gekorekana imeorogongo Gusii toguska motwe nigo bono abateneri bechi kanisa ise yeriburi liriria Kisii Pastors Forum banyare ko bagwesokia sentundende nago akire serikali e county ya Kisii ngambia mono isi oborai bwo mugavana Paul Simbarati aso wanchirana naende ekamiti eleye budget nyara ko bage koirana na koligera liboya ekengese kiri chike kyare ko bage koenana libago chiase chikanisa korwa ebango kolengana na barabuni go batabire ekinege tambo kire kyakera chiko bage Kiabu na egurube endito yokorwa ebango teranyara kwa bego ikera asaba bwatani bechikanisa abagendete boigo korwa ebango anene asaba koreri bwabo bwakera lituko chinga kiechio nigo basabiro botoera no morembe asobotenali ime county ya Kisii wakire serikali ya county biomono ande atoro kirige ndeke monga governor oito Mheshimiwa Simbarati kuigwale ikona igeni ngano na mwana yakona gokonwa yo morembe na aronko ya iwale akore na akorde period njage twinse bya sana aba MC baito bonsi na ino bya mona so kuigwera gaba todo banyasa tigakonye serikali ya Kisii botambe ko bagwete binto banyura nga babu participate nge sana na manoko akisenge kanisa nereme egere mambi na antere bakuboko muno wega tuhene nge kanisa nga mutakaro ikana ende mangana pina ndako to kana ndako kwa kite kanisa na ndo sanga MC baito na egaba na ito naende kwa sipete kwa kale naende kubeka naende libere naenda se kanisa ama serikali asinge kanza butambe igero asoko sabira ezi yeto kwa serikali ro tigantebe elio moelio asaba pasta baito one biri ya rusi wo igotarigo ya ruonga kerokende to misbiefu tigato kole buya na intoro kingantu abade sababu yo sabe biri ama lio yara ne necessary abo tuko tigato tige na tu akwanza ndu na pasta nga Mario bitokora ya inido ande to ya koraba ka Chinsa gete ne ba uja kasasta go jumutu abuna boko bwato kogo saba otai kubeka likondo to abantu bande na barabo molembe ya bone mo be ko molembe ase ai county ya Kisii kanto da molembe mono ai gari besbi ko kana so molembe mono ngai kanisa ya Kisii county ne anje tabare be to na nega ne to pale ne wega sigere to to banya sai ase county yetu Tono tigatorirerie aria arengete anene chinsemo chinde chiense ya Kenya selitikoria lero umurai bwense Dr. William Ruto anyara ko bagakora abarai bande beserikali ose kiombekerie kia the executive asomba yegonyara ko bagokoreta amo ababwatani abwa sentunde ntangani asomwa ko yo munyare ko bagogo eta mage serikali ya Kenya kwanza koira obugambi gakwana muni chinyumba choburale nigo William Ruto atebire buneke na kiombe kiranyara ko bagakwana Kenya kia Ruto merobeli nechire serikali ya Kenya kwanza yanyaleta kwa kuliera aba Kenya. This meeting is very important because we now know each other. We've been together for a year. We've been members of one team for a year. You've served in different ministries together. Now this is the opportunity for us to understand that we are one team. The success of each and every one of us is the success of all of us. The failure of each of us is the failure of our team. And therefore, we must never allow any one of us to fail. Because in that failure is our collective.
loss. We must always support one another to make sure that we succeed. PSS must support their CSS. CSS must support Chingaki eche muraibuense William Ruto na iraribaga elio na gutebanga serikali ya iniganyare kwa gwetera makongo magega yokoro totagose konyora obo teneneri bwa ense ya Kenya kurwase amagoko ayo anene serikali ya Kenya usense ya Kenya nyarito kwa begosoa ase amakabeso amange nonyana boni goruta tebire anyare kwa baga koire bitambukiro ebikongo na ande bitindi elio kwenekia buna maiga yaye ense ya Kenya nicho kwa kwenyorera liga saligia kupatikana ne bitambukiro ebyo anyare kwa baga koira. We've had to make very important decisions. Sometimes not very easy, sometimes not very pleasant, very difficult decisions to be able to take the country forward. But the underlying principle here is we must always, and I want to tell you as members of this team, we must always make the right decision, however difficult it may be. You can never go wrong by making the right decision. You cannot afford to be casual. You cannot afford to make convenient decisions because of what you think. It will earn you, it will give you some little mileage here and there. We must always focus on making the right decisions, and we must always focus on the greater good of the Republic of Kenya. And Gati ya bali banyara kwa bagwikirana ase omuyigo yino mokonyi bumurai bwenze Rigathi Gachagua abawaziri aona boigo abaliki bapotambe ase chiwizara ase Rigathi Gachagua nyara kwa bakwira libaga elina kwenekeria abakenya anene omurai bwenze William Ruto buna abawaziri abona boigo abakori emeremo be serikali mbacho kwa bakubwaterana na kwenekia buna banyara kwa bagwikirania chira cha serikali ya Kenya Kwanza. Your Excellency, let me assure you of our loyalty and commitment and our availability at all times to help you through, in recognition that you have a 5-year contract with the people of Kenya that will be subject to renewal on good performance and termination if there is non-performance. From where I sit, I am 100% sure that you have no intention whatsoever to have your contract terminated. You intend to have it renewed, and you expect us to help you. Just like a driver stops driving, pause, reflect, and assess the performance, address any issues of concern, fix any issues that need to be fixed so that we can get back to work and achieve our objectives. This is what a cabinet pit stop is about. It's a moment to pause, to focus, take a break and assess. Omoraibo bomobwazimio Raila Odinga nigo esokire na kogendera kwa yemocha serikali asekeria tebire nigenda tokobe komentari goli ria mabuta orengana na Raila nigo atebiro komenta kweli goli ria mabuta nigo wono ria bire egurube enene gocha somo Kenya goikirania amaganio aya kirituko elire boigo komenteka kweli goli ria binto biri byengencho ebiganeirie no mo Kenya okirarituko nigo boigo Raila anyare kobaga goteba buna chinga kirigoli ria nyara baliko wa ni gobono ebinto gosaligorie ebinto boigorira nyale kobali koirana inseniga bolire serikali nyale kobe kwene kibona ya rusirie ebango eye konyala kobe kobekwa ase amabuta. The Ethics and Anti-Corruption Commission need to move in, not to sanitize, but to get to the bottom of how and why we got into this deal and who is benefiting from it. 3. The men and women who came up with this self-serving deal must be surcharged and sacked. 4. The government must restore
taxes to 8% from the 16% that came with the Finance Act. 5, the government must make public the so-called MOU between Kenya and Saudi Arabia and the United Arab Emirates. 6, the Ministry of Energy and Petroleum must make public the deal signed with oil companies. Tuguska motwe magigayo bomobwe Chinsa ose United Nations koboria ense ya Kenya ariko bego batuma abanyanyimbo baye gochia asense ya hiti libachiko bakweneke ngabanyale koba bakobwaterana amana abanyanyimbo go Chinsa chinde likoleto mulembe bono nigo ebunge enene omugasolero ya nyarakobe ukwanera engwane yo na wanjira naso bwamo buna ense ya Kenya ariko bego bwatoka abanyanyimbo abo linde bachiko bagusira abanyanyimbo bande imense ya hiti nengana ya nyarakobe koleta amaberera amatindi asense kwa mirelia serikali boigo ya Nyarako bagegoteba echititili chingaki ya serikali ya Kenya gwenda kwa biko watoma wanyanyimbo isiko ye Chinsa chinde wose nigo bonege bweneta kwa biko enekia bona banyanyimbo abanyareko bagotigara imense ya Kenya linde banyareko bakobeka omorembe nonyarabo nigo ababunga banyareko bagwa kachikura na boigo abange babo banyareko bakwa bagwanjira nabona abanyanyimbo baru imense ya Kenya guchia imense ya Haiti. You cannot use our police women and men as guinea pigs at the altar of rent seeking. Because we know for sure that the motivation for this misadventure is money. Is money. People want to use our hapless police officers as guinea pigs in their bid to get cheap money. We indeed as leaders should feel honored as a country that our country has been called up by the UN Security Council and other nations of the world to serve in restoring security and restoring the dignity of other human beings, whether they are black people or not. And that's why I said Croatians are not black people, they are not Africans, but we have participated in missions to secure their country, to make it and restore the dignity of the people of Croatia and other areas, including other African countries, Honorable Speaker. You don't protect the lives of your citizens by taking police officers who are supposed to protect them away from them to a land called here. Togenda tukurigaria ngana anene erengete gutinya oborendi mense ya Kenya bono nigo abanyanyimbo korwa sensemo ya baringo banyarako bakomobeka biara omukagerwa oyomo obubosalia oyo kagere kobanganere onyareko bagakora ekyombe kyobosalia asenseme yona kweneke bananyareko bagusiria omurembe bagokwana nigo abatenere babanyanyimbo batebirenga eyo ngatie bitambo kero serikali nene yanyareko bagekoirana kweneke bono omurembe onyareko bokoirana imensemo ya baringo. Vile nimesema kupitia intelligence yetu multi agency tuliweza kumshika kule pande ya Kapedo na katuelekeza kwa mali alikuwa na tukapata bunduki 2 na risasi 15. Tunaendelea kutafuta wale ambao wanahusika na yeye na pia tunashuku kwamba bunduki zingine bado ziko kwa familia na wale marafiki zake, kwa sababu yeye ndio coordinator wa vijana katika area ya Silale paka Kapedo na coordinate vijana kwa mambo ya wizi ya ng'ombe. Lakini pia ametusaidia na information ambayo tunaamini kwamba tutaweza kupata bunduki zingine mingi. Pia ijulikane for the last 2 weeks tumeweza kupata our bandit watatu na moja ambaye tulipata pale Roruk. Mmoja pale Roruk tumekuwa na issues na tuliweza kushika moja hapo ambaye amekuwa kihusika na ng'ombe na in fact tukapata ng'ombe kwao. Mwingine tumepata upande wa Arabal area Arabal na tukalikava pia bunduki. Huyu naye watatu sasa na bunduki 3 so far. So kwa hivyo ni kamutwe nigo abamenyi kurwa sensemo ya molo banyarako bagosagana enyumba eyemo yo mukagero yomo yogendere ko bagakoingana konya amarua atancheiri grase boigo banyarako bagosamba enyumba eyo nabo igo bintu biria agende to bagotumeka elio korosia amarua yo nigo bono bagikeirie egekore gose nigo bono bagikeirie anene oboni bo amarua sensemo yo asebate bire nigo obenki obuno bonye
bwa marwa wanyareko baboko buna chinga chinyinge asa bange ba abantu bale asenyomo bataranyara ko bawikirania amaganio abo chinga kichiri bakoboka mambye bachikoba bakonywa marwa yo nini mara constituency tunaomba pombe iishe haswa Chandera na mahali kunaitwa casino. Yani sisi tukiwa wakaa wasichana pombe wanaume wamekunywa pombe mpaka tumekosa wazee. Leo tumebomoa. Tumesema kuisha ni kuisha na tumechama kuisha ni kuisha. Yote imeisha. Hatutaki pombe. Tumesema hatutaki pombe. Tujengewe makanisa. Sasa kama vijana wanapotelea kwa pombe tutaolewa na akina nani? Kama baba zetu wamepotelea kwa pombe watoto wenye wako nyuma zetu watalelewa na nani? Na kama si hiyo pombe ningekuwa na bwana na ningekuwa kwangu. Saa hii sina bwana, ameaga na niko na watoto. Sijui kama mtanipatia wenye walikuwa na pati oruo kurwa asensemo ya molo mwanchu muligire no toko ya kero musmali Amayia Chinsa Isato chiabono bo tuko chinga kingwera libageri ko wakarangambia mana soko ndeke konyara ko boko sanga mona intwe Amayia na boigemero beli kurwa kete go ikira chinga kibuna Amayia ya boigona boko ya bwate botambe gwetera asemitanda yote ya Facebook Ndizi TV News digital na gwetera YouTube Ndizi TV News nyora boigo gwetera asensemo elie website www.ndizitv.net na bora nyarakoba wekwemanya amange Joshua utandira tobwaterana amonere gwetera se omono bimanyererio chinga kipetra mukira buganyara koba kwene kiabuna elio gine chibicha cha gochire asenchira yobo ikiranulitera nengoro kwa Josephat Amisi na kuganelio buligelio bya wemerobelio imegata seni Ndizi TV.